cultura de los pueblos originarios, necesaria para vivir en armonía. Juntos, con amor y respeto por los pueblos originarios. Partido Verde Ecologista de México. Maya. El maya es una familia lingüística que se habla en pueblos indígenas del sureste de México, Belice, Guatemala y algunas zonas de Honduras. Se han reconocido oficialmente 22 lenguas mayenses, pero hay más de 30 que se distribuyen en diversas ramas geográficas. El maya yucateco es una de las lenguas indígenas con más hablantes en México y su población se concentra sobre todo en Yucatán y luego en Campeche y Quintana Roo. La población de hablantes mayas yucatecos ronda los 780,000 hablantes. ¿Qué es justicia electoral? La justicia electoral es el conjunto de mecanismos y procedimientos jurídicos que garantizan que las elecciones se realicen conforme a la Constitución y las leyes. Su función principal es proteger los derechos político-electorales de la ciudadanía, asegurando que los procesos electorales sean libres, justos y legítimos. Además, busca corregir o sancionar cualquier irregularidad que vulnere la voluntad popular, manteniendo la regularidad y la legalidad democrática en la elección de representantes y en la participación ciudadana. Actualmente, el estado de Quintana Roo está conformado por 11 municipios, de los cuales cinco albergan población originaria indígena. En tres de ellos, más del 70% de los habitantes se identifican como mayas, lo que refleja la profunda presencia cultural de este pueblo en la región. La población maya mantiene vivas su lengua y formas de organización comunitaria. En los últimos años, se han traducido diversos documentos legislativos a las lenguas mayenses con el propósito de garantizar a los pueblos originarios el acceso a la información. Entre los textos más relevantes se encuentra la Constitución Política de los Estados Unidos Mexicanos, así como distintas leyes sobre el derecho de las mujeres a una vida libre de violencia y normativas que protegen los derechos de niñas, niños y adolescentes. In k'aaba'e' Gonzalo Pech Chuc, síijnalen tu kajtalil Xpichil, Quintana Roo. In t'aane' maaya t'aan. Nombre: Gonzalo Pech Chuc. Lugar de origen: Xpichil, Quintana Roo. Derechos ejercidos. Artículo 2 constitucional. Educación indígena e intercultural. Salud y medicina tradicional. Cultura, identidad y patrimonio. Bejla'ake' u tuukul juntúul maayae' je'el bix u beetik ka'achil k ch'i'ibalo'ob ti' u paalalo'obe', leti' u ch'a'ajo'otal u beeta'al u kanáanil le maaya miatsilo', u t'a'anal más maaya t'aan, u ts'a'abal mantats'ilbil le úuchben k'aj óolal yéetel ba'ax u yojel le kaajo'obo', ka j beeta'ak múuch'kabil yéetel maaya máako'ob ajtsikbalo'ob, múuch'kabil yéetel u láak' maaya máako'ob, ka e'esa'ak meyajo'ob tu yóok'lal le meyaj k'abil, paak'al yéetel cha'ano'ob te' mejen kaajo'obo', múuch'táambal cha'anil, miatsil, tsikbalo'ob yéetel múuch'táambal xíimbalo'ob tu yóok'lal k miatsil, ka j beeta'ak, ka j k'aj óolta'ak yéetel ka j máansa'ak ti' túumben mejen paalalo'ob, ka j beeta'ak u beetik u kuchnalil yéetel u ajkanáanil miatsil maaya. La misión del maya actual, tal como lo hacían nuestros ancestros hacia sus descendientes, es continuar con la práctica de la preservación de la cultura maya, seguir hablando nuestra lengua ancestral, aplicar esos conocimientos ancestrales y saberes comunitarios a través de encuentros de cuentacuentos mayas, encuentros con mayas intelectuales, destacando las actividades artesanales, agrícolas y artísticas de las comunidades. También promocionar y reactivar las caravanas y charlas, los campamentos y las excursiones culturales, entre otras actividades que se pueden fomentar para darle difusión y transmisión a dichas prácticas, de manera que las nuevas generaciones puedan todavía ser las portavoces y guardianes de nuestra cultura maya. Le nukuch máako'ob úuchilo' jach u kanáantmajo'ob le úuchben ajk'ajlayo'obo'. iik' t'aano'ob, tsikbal tuuso'ob, ki'iki' t'aano'ob, tsol xikino'ob, tuukulo'ob yéetel le ts'aana'ato'obo'. Beela'ake' táan u bin u p'áatal mina'an u oksaj óolil ichil le mejen paalalo'ob yéetel le táankelem wíiniko'obo'. Táan xan u p'áatal jach jump'íit u beeta'al k'uubo'ob, suukbe'enil payalchi'ob yéetel le suukbe'enil meyajo'ob jach ku beeta'al tumen le kajnáalo'ob te' máasewal kaajo'ob yéetel le kaajo'obo'. Antiguamente, los mayas preservaban las historias de antaño, las leyendas, los cuentos, los poemas, los consejos, los pensamientos y las adivinanzas. Hoy, en cambio, se van quedando sin credibilidad entre la niñez y las nuevas juventudes. También va quedando muy poco de la práctica de las tradiciones, de los rituales y las costumbres mayas que se desarrollaban entre los habitantes de los pueblos originarios y las comunidades mayas. To'on tu k'iinil mejentako'one' ya'ab ba'ax tu tsikbaltajo'ob yéetel tu ka'ansajo'ob to'on k nool yéetel k chiicho'ob. Bey xan in yuum yéetel in na'e' tu ka'anso'ono'ob meyaj. Kex mejen xi'ipalalo'one' k bino'on pay ja', ka k oxo'on, k áantiko'on k na' tu meyaj tak kex ma' mejen ch'úupalalo'oni'. Bey k meyajo'ono', ts'o'okole' k bino'on ich kool xan. Ich koole' ya'ab meyaj yani', ya'ab meyaj ku beeta'ali', ya'ab meyaj k beetko'oni'. Cuando éramos pequeños, nuestros abuelos nos platicaban y nos enseñaban muchas cosas. También nuestros padres nos enseñaron a trabajar. Aunque éramos niños, íbamos a sacar agua del pozo y desgranábamos el maíz. Y aunque no éramos niñas, ayudábamos a nuestra madre. Así trabajábamos. Y luego íbamos a la milpa también. En la milpa hay mucho trabajo. Ahí se trabaja mucho. Wa tu k'iinil mejen nal ich koole', táanil ti' u sáastale' táan k ajsa'al. Ko'one'ex páak yanal nal, ku t'aan in yuum. Tuláakal paalal ku líik'il, chéen le más chichan ma' teech u yajsa'alo'. Juntúule' ku ku'umul chup ja' ti' chuuj, u láak'e' ku juch' k'eyem. Tene' tin júuytik chokosakan, in na'e' tun beetik waaj ti'al k jaanto'on. U ki'ile' yaan chakbil bu'ul yéetel u loja'il k'éek'en. Ma' tukultik wa yaan bak' ti'al a jaante'. Ku jaanta'al bak', chéen ba'ale' ma' sáansamali'. Chéen tu k'iinil le k'uubo' wa payalchi'ob ku jaanta'al bak'o'. Je'el bix tu k'iinil u k'aaba' juntúul chan yuume', ko'olebil wa tu k'iinil u k'a'ajsa'al yuum pixano'ob. Si era la época de maizales pequeños en la milpa, nos despertaban a mí y a mis hermanos antes del amanecer. Mi padre nos decía: "Vamos a limpiar debajo de los maizales", y todos nos levantábamos, a excepción del más pequeño que se quedaba durmiendo. Uno de nosotros estaba encargado de llenar agua en los calabazos. Otro molía el pozol. Mi madre preparaba las tortillas para el desayuno y yo removía el atole de maíz. Comida sí había. Había frijol guisado con lonja de puerco. Se comía carne, pero no a diario. Se come carne en los días de rezos o rituales, por ejemplo, en el aniversario de un santo patrono o de la Virgen, o bien en el Día de Muertos. Tu tsikbaltaj ten xan in noole' uti'al ma' u k'oja'antalo'obe' mantats' ku beetiko'ob ets'kunajo'ob, k'uubo'ob yéetel k'áat óolalo'ob ti'al ma' u yúuchul mixba'al ti'ob. Jump'éel k'oja'anile' ku k'amko'ob yéetel payalchi'ob, ku k'uubo'ob yéetel ku k'áat óolalo'ob ichil u máasewal iglesiail u kaajalo'ob. Kin tsikbaltik xan ti'al in ts'áaik ojéeltbile' bey u kanáantikuba'ob ka'achil le nukuch máako'ob ku kíimlajlo'ob te' k'iino'oba'. Jach ku ts'akikuba'ob yéetel u le' xíiwo'ob, mootso'ob yéetel u sóol che'ob. Ku jaantiko'ob tuláakal ba'ax ku pak'iko'ob ich kool. Bejla'ake' óol mina'an, nukuch máak p'aatal. Ta'aytak u láaj kíimilo'ob. Beyo' táan u bin u sa'atal le k'ajláayilo', úuchben k'aj óolalo'ob, suukbe'enil yéetel le k'uubo'obo'. Mi abuelo me contó que para que ellos no se enfermaran, siempre realizaban ofrendas, rituales mayas, para que no les pasara nada. Las epidemias las recibían con rituales, entregaban ofrendas e invocaciones en la iglesia maya del pueblo. Así se protegían los mayas que están falleciendo en estos tiempos. Se curaban mucho con las hojas de hierbas, raíces y con cortezas de árboles. Comen de todo lo que siembran en la milpa. Actualmente casi no quedan muchos abuelos mayas. Están por morirse todos. Antes se van a ir perdiendo las historias, los conocimientos antiguos, las costumbres y las ceremonias tradicionales o rituales. Bix ts'o'ok k aktáanta'al le noj talamil yéetel le nojoch loobil, ts'o'ok u beetik máak ti' le na'tsil lu'um, ti' tuláakal u kuxnalil yéetel ti' le ba'ax síijnalo'ob yantak ti' leti'o'. Le úuchben máako'obo' ma' teech u loobiltiko'ob u k'áaxo'ob mix u lu'umo'ob. Le kéen u meyajto'ob le k'áaxo', chéen ka'ap'éel ja'ab ku meyajtiko'ob. Ma' teech u ch'akiko'ob che' chéen mina'an u yichil. Bejla'ake' ya'ab u kíimil ba'alche'ob yéetel u ch'i'ch'il k'áax, tumen ma' táan u k'áaxal ja'. Le kéen p'áatak ma' táan u k'áaxal ja'e', mina'an u lool k'áaxo'ob yéetel che'ob, mina'an u yich che'. Talam le ba'ax je'ela' tumen ku k'oja'antal ba'alche'ob, mina'an u yo'ocho'ob yáanal k'áax, ku kíimil le ch'íich'o'obo' bey xan mejen ik'elo'ob. Le maaya wíiniko'ob yéetel le ma' maaya'ob xano' táakpaja'ano'ob ti' le loobila', tumen jach ku ts'oniko'ob ka'achil le ba'alche'ob yéetel le ch'íich'o'obo'. Ka'achile' ku k'áat óolta'al ti' le yuumtsilo'ob ku kanáanto'ob tuláakal le k'áaxo', ja', iik' yéetel lu'um. Chéen ba'ale' bejla'ake' óol mina'an u oksaj óolil, la'aten túune' tak ti' to'on yaan si'ipil. ¿Cómo se ha afrontado el grave problema y el enorme daño que la humanidad le ha causado a la Madre Tierra, a todos sus seres vivos y elementos que la conforman? Los mayas no dañan sus selvas ni sus tierras. Cuando trabajan en el monte, la milpa solo la ocupan durante 2 años. No cortan las diferentes especies de árboles en vano. Ahora se están muriendo muchos animales y aves de la selva porque no llueve. Cuando esto ocurre, las plantas y los árboles no florecen, no dan frutos. Este acontecimiento es difícil porque los animales de la selva se enferman. En el monte no tienen comida. Las aves se mueren y las especies de insectos también. Los mayas y no mayas también tienen que ver en este daño, porque cazaban mucho los animales y las aves silvestres. Antes se realizaba la petición a los guardianes del monte por parte de nuestros abuelos para que cuidaran toda la selva, el agua, el aire y la tierra. Pero ahora ya no existen las creencias, entonces por eso hasta nosotros tenemos responsabilidad. U láak' ba'ax ku yúuchul bejla'ake', tuláakal le túumben ba'alo'ob yaan yóok'ol kaabo', leti'ob k'ajkúunsik k síijnalil. U láak' ba'ax beetik xan le loobilo', leti' le ba'alo'ob ku senkech ko'onol tumen le nukuch najil koonolo'obo'. Peeto'ob yéetel náaylo', ya'ab senkech sojol ku beetiko'ob u yantal, je'el bix le gaaso', jaabono'ob, latas yéetel plásticos. Le buka'aj ba'ax je'elo' ts'o'ok u k'askúunsiko'ob ya'abkach ja'ob, wa k'áak'náab, iik', u síijnalil k'áax, lu'um yéetel tuláakal yóok'ol kaab. Otra cosa que sucede ahora es que toda la modernidad y las industrias que existen en el mundo contaminan nuestro medio ambiente. Otra cosa que influye también al daño son los productos que se expenden mucho en las grandes tiendas, los plásticos PET y las bolsas desechables. Estos causan mucha basura, por ejemplo, el petróleo, los jabones y las latas de acero. Toda esa cantidad de residuos ya contaminó mucho el agua, los mares, el aire, el medio ambiente, la tierra y todo el planeta. U yalab le nukuch máako'ob p'áatalo'ob te' máasewal kaajo'obo' jach tu k'ubaj u yóolo'ob u beetiko'ob le k'uubo'ob ti'al u kanáanil le k'áax yéetel le yóok'ol kaaba'. Ma' tu p'ataj u beetiko'ob le k'uubo'obo', le payalchi' yéetel le k'áat óolalo'. Ichil le buka'aj meyaj tu sen beeto'ob yéetel le k'uubo'obo' jach tu k'áat óoltajo'ob ka yanak toj óolal, ma'alob kuxtal, yaakunaj yéetel chíimpolal. Los últimos mayas descendientes entregaron con mucha devoción los rituales para la protección del monte y la tierra. Ellos nos legaron las prácticas de estos rituales, las ofrendas y las peticiones. Invocaron mucho por la salud, el bienestar, el amor y el respeto. Wa ma' tu yóok'sal le úuchben ka'ansajo'ob tu beetaj le nukuch máako'obo', le sukbe'enil yéetel le k'uubo'oba' ma' chéen bey úuch u tukulta'al u ya'ala'al wa u beeta'alo'. Yanchaj utsil uti'al tuláakal máak yaan yóok'ol kaab chéen tu yóok'sal le t'aano'. Tu yóok'sal le maaya t'aano' a'ala'abi, beeta'abi, yanchaj u tsikbalil bey úuch u beeta'alo'. Chéen ba'ale' k'a'ajak to'one' ka yanchaj u k'uchul le sak wíiniko'obo' ya'ab ba'ax tu taasajo'ob k'aas yéetel uts xan tu k'exajo'ob ak oksaj óolal, ak tuukul, ak meyaj jo'on yéetel u láak' ba'alo'ob. Chéen ba'axe' ma' tu láaj k'exajo'ob to'on le k oksaj óolo' tumen yaan kili'ich tuukulo'ob p'a'atla'aj to'on waye', je'el bix le kili'ich ts'aakankil xíiwo'obo', kili'ich janalo'ob, u meyajil le k'áax yéetel le k'áa'náabo'. U más nojba'alile' yanchaj juntúul ki'ichkelem yuum ti' jump'éel kili'ich k'atáabche' ku ya'ala'al ti' cruz. Lela' yanchaj u líik'bal yéetel le k yáax ch'i'ibalo'ob tak yéetel le k ch'i'ibalo'ob bejla'ake'. Las enseñanzas ancestrales que hicieron los mayas, estas costumbres tradicionales, no solo se pensaron, sino que también se dijeron y se hicieron. Hubo un beneficio para toda la humanidad que existe en el mundo, solo por la lengua. Por la lengua maya que se platicó, se realizó, se mantuvo una comunicación y así fue hecho. Pero recordemos que cuando llegan los hombres blancos, trajeron muchas cosas benéficas y malas. Cambiaron nuestras creencias, nuestras formas de pensar, de trabajar, entre otras cosas. Sin embargo, no pudieron cambiar todas nuestras creencias, porque aquí los ancestros nos dejaron conocimientos sagrados, como la medicina tradicional, las comidas tradicionales, las actividades de la milpa y el mar. Lo más importante, hubo un patrono místico representado en la Santa Cruz, reconocido como la Cruz. Este tiene su existencia desde nuestros primeros descendientes y a nuestros descendientes actuales. Le mola'ayo'ob ku mook t'aano'ob yéetel le máasewal miatsilo'obo' u beet u meyajo'ob tu yóok'lal le kaajo'ob yéetel le mejen kaajo'obo'. U tuukulile' ma' u mola'aykunsa'al. U meyajile' ka j beeta'ak yéetel ka k beetikbáa wa k u'uyikbáa kajnáalen ti' le mejen kaajo'obo'. Je'el bix ts'o'ok in wa'alik tu'ux kin táakpajal ti' meyajo'ob, ti' najil xooko'ob wa ti' múul meyajo'obo'. U k'iinil le ma' k'iino'obo' ts'o'ok u k'uchul u k'iinil le k'iin je'elo'. Le k'iino' kili'ich yéetel wa ma' k ilik ba'ax meyajil yaan k beete', mix k tukultik k beetiko'on wa ba'axe' mix máak kun beetik tak o'osalo'on. K yáax noolo'ob, k ka' noolo'obe' bey úuch u tukultiko'ob yéetel bey xan úuch u ka'ansiko'ob ti' k noolo'ob. Chéen ba'ale' k yuumo'one' ma' bey úuch u ka'ansiko'ob to'oni'. To'one' k ch'i'ibalo'one' maaya k'i'ik'el k beetik k miatsil k máasewal kaajo'ob k'a'abéet uti'al u kuxtal ki'imak óolal. Las instituciones comprometidas con las culturas originarias que desarrollan sus actividades públicas a favor de los pueblos y las comunidades indígenas deberían atender y ponerse el saco o el costal como si provinieran de las comunidades. Es el tiempo de los no tiempos. Ha llegado el tiempo de ese tiempo. El tiempo es sagrado y si no nos ocupamos ni nos preocupamos en hacer algo, nadie lo hará por nosotros. Nuestros tatarabuelos y bisabuelos así lo han pensado y así lo transmitieron a nuestros descendientes, pero nuestros padres no nos lo transmitieron así. Nosotros somos descendientes de sangre maya. Practicamos la cultura de nuestros pueblos originarios necesaria para vivir en armonía. Wa jayp'éel ka'ansajo'ob ku beetik le nukuch máako'ob te' kaajo', le kajnáalo'ob ts'o'ok u nukuch máakta'alo'ob tu'ux kin kajtal tu kaajil Xpichilo' ku tsikbaltiko'obe' ya'ab le ka'ansajo'ob tu beetajo'ob yéetel u taatao'ob bey xan u noolo'obe'. Leti' le u ka'ansa'al le k'uubo'ob yéetel le suukbe'enilo'ob ku beeta'al te' kaajo', bey xan u kanáanil u yantal uts kuxtal yéetel u baatsil máak, u chíimpolta'al ba'axo'ob utstak, u k'iimbesa'al le k'uubo'obo', u meyajil ich kool, u kanáanil k'áax yéetel u yilik máak u kuxtal yéetel le síijnalo'. Le ka'ano' u kanáanil le síijnal yéetel u ba'alche'ilo'ob k'áax tu'ux ku yila'al u kanáanta'alo'ob, tu'ux ku yanta'alo'ob yéetel bix u kuxtal ba'alche'ob yéetel ch'iich'o'ob te' maaya lu'uma', uti'al ma' u máan u k'abil u ts'o'onolo'ob ya'ab. Los habitantes que ya son ancianos donde vivo en la comunidad de Xpichil, por ejemplo, comentan que muchas enseñanzas que practicaron con sus padres y abuelos han sido las transmisiones de las costumbres y tradiciones que celebran en la comunidad, así como el cuidado de la sana convivencia con la familia, el respeto a los principios y la moral, la celebración de los rituales, las actividades de la milpa tradicional, la conservación de la selva y la conexión del ser humano con la naturaleza. También la cosmovisión, la preservación del medio ambiente y la vida silvestre son importantes porque en ellas se contempla la protección, el refugio y el hábitat de los animales y aves de la región maya, evitando así el abuso con la cacería furtiva. K noolo'obe' jach ts'íik u t'aano'ob, jach u yoojelo'ob u tojbe'enil uti'al u tokiko'ob u lu'umo'ob yéetel u k'áaxo'ob. Ma' teech u cha'ako'ob u yokol u láak' mix máaki', tak ejidatario wa ma'. Wa jach mixba'al u yojel uti'al u kanáantik u k'áax yéetel u kool. Je'el bix bejla'ake' ma' ya'ab nukuch máako'ob p'áatali', u t'aano'ob leti'obe' jela'an ti' le to'ono'. In wa'alik, ki juntúul in priim. Nuestros padres y abuelos fueron autoritarios. Se conducían con derecho para defender su tierra y la selva. No permitían que su selva fuera invadida por otra persona, fuese ejidatario o no. En suma, cualquiera que no estuviera preparado para cuidar la selva y la milpa no la penetraba. Como ahora ya no hay muchos abuelos y abuelas, sus palabras serían diferentes a las de nosotros. Así comenta uno de mis primos. Tu ch'a'ajo'oltaj u tsikbal. Bejla'ake' jela'an ba'axo'ob iliko'on tumen u ba'alche'ilo'ob le k'áaxo' ma' chéen le nal yéetel le k'úum kin pak'ik ku jaantiko'obo'. Láayli' leti' le ba'alche'ob ku yokolo'ob te' kaaj janal tak ich koolo'obo'. Way naats'ile' ku taal kuutso'ob, panch'eelo'ob yéetel jun wóol chiiko'ob. Te' ich koolo' le kuuko'ob, kitamo'ob yéetel le ch'iich'o'obo' táan u jaantiko'ob u nalil le kunche'obo', talam le ba'alo', in wa'alike' tomoxchi', máaman wi'ijil, ma' k ojelo'on ba'ax je'el ku k'uchul tak k'ichil ukp'éel ja'abo'ob wa más ti'e'. K noolo'obe' u tsikbalmajo'obe' ma' u tu'ubsa'al u beeta'al tuláakal le k'iimbesajo'obo'. Ahora vemos cosas raras, porque los animales de la selva no solo están comiendo el maíz y la calabaza que se siembra en la milpa, los mismos animales están entrando en el pueblo a comer hasta en nuestras casas. Aquí cerca vienen los pavos de monte, los tucanes y manadas de tejones. En la milpa se ven ardillas, jabalíes y aves, las cuales comen trojes de maíz. Es preocupante. Creo que es una señal o premonición de hambruna. No sabemos qué puede pasar dentro de unos 7 años o más. Los abuelos comentan que no hay que olvidarse de la celebración de todos los rituales mayas. Ba'ax je'el u páajtal a tsikbaltik tu yo'osal le áanalte'a'? Jun jaats baatsil ko'olelo'ob ku chuuyo'ob tu kaajil Pichile' yaan xlo'obaye'en yéetel nukuch máak ko'olelo'ob ku meyajo'obi'. Juntúul nojoch ko'olele' tu ya'alaj le áanalte'a': U miatsil máasewal kaajo'ob k'a'abéet ti'al le kuxtala' jach noj ba'al. Kéen k'aj óolta'ak tumen le kajnáalo'ob yano'ob te' maaya kaajo'ob, síijnáalo'ob way tuláakal u lu'umil Quintana Rooe' yéetel u petenil Yucatane'. Yóok'sal le je'elo' yaan u ts'áako'ob táanil u k'aj óolalo'ob, k'ajla'ayil yéetel u úuchben tuukulo'ob k ch'i'ibalo'ob. Táan u sa'atal yéetel yaan u kaxanta'al xak'albil níib óolal ti' le xooko'ob yaan te' áanalte'a'. Le kéen k k'aj óolt le mejen paalalo'ob táankelemo'ob lo'obaye'eno'ob yéetel nukuch máako'ob u yojelo'ob maaya, tak le ma' u yojelo'ob maayao', yaan u k'aj óoltiko'ob u tsikbalo'ob, u yiliko'ob bixi' yéetel u yaabiltiko'ob bix le payalchi'o'obo' k'ajla'ayo'ob, bey bix u t'a'anal máasewal t'aan yéetel u kanáanil le k'uubo'obo'. Suukbe'enilo'ob ku beeta'al way tuláakal le kaajo'ob yéetel le máasewal kaajo'ob tuláakal u lu'umil Yucatano'. ¿Qué palabras podrían aportar los mayas para el libro? Le pregunto a una abuela perteneciente a una de las familias artesanas de la comunidad de Xpichil. Ella opina: la cultura de los pueblos originarios, necesaria para vivir en armonía, será relevante solo cuando lo conozcan los mismos habitantes de las comunidades mayas originarias de todo el estado de Quintana Roo y la península de Yucatán. En ella, dentro de la cultura maya, se destacarán los conocimientos, la historia y la sabiduría ancestral que se está perdiendo. Cuando la conozcan los niños, los jóvenes y adultos de la población actual maya y no maya, entonces hablarán su lengua. Con ello, apreciarán el contenido de la ritualidad y de las historias para la preservación de las costumbres y tradiciones que se practican en todas las comunidades mayas y los pueblos originarios de la península de Yucatán. Bix ka'achil le kuxtal jela'an ti' le bejela'aka'? U ki'ibokil u tikin le che'ob, mejen k'áaxo'ob, loolo'ob, ruda yéetel albahaca. Xíiwo'ob utstak ti'al ts'a'abil tu táan mayak che'ob ti' le jejeláas k'uubo'obo'. Le táankabo' u lu'umile' táax, u najile' beeta'an yéetel u che'il k'áax, k a'aliko'on u k'aaba'e' xa'anil naj. Lelo'oba' máasewal najo'ob tsikta'an yéetel xa'an, beeta'an yéetel ts'u'uy che'ob, ch'aka'an tu k'áaxil le maaya lu'uma'. Te' kúuchil tu'ux ku paak'al ina'o' yaan xkukuto'obi': chaay, iik, ya'ax iiko'ob, kania, bu'ul, k'úum, puut yéetel chayoteo'ob. Le k'áatchi'a' tin beetaj ti' ina' maaya u k'aj óolal yéetel ba'ax yojel. Tu maaya kaajil Xpichil, tu méek'tankaajil Felipe Carrillo Puerto. La comunidad de antes. El aroma de las hojarascas, de las plantas, de las flores, las rudas y albácar son plantas de ornato para los altares de las diferentes ceremonias. El patio es de tierra firme y las casas están hechas de un material de la región que llamamos palapa. Son viviendas tradicionales mayas, construidas con guano y maderas duras cortadas en la selva de la región. En el huerto de mi madre hay cebollas, chaya, chile habanero, chiles verdes, caña, frijol, calabaza, papaya y chayote. Esta entrevista la realicé a mi madre, que es conocedora y sabia. Ella es de la comunidad de Xpichil, municipio de Felipe Carrillo Puerto, Quintana Roo. Na'atsil. Ka'achile' le máako'ob kajnáalo'ob waye' jach ku táakpajlo'ob, ku yáantajo'ob múuch'il ti' meyajo'ob ku tukultik u beetiko'ob. Múuch'o'ob ka'achil. Mix máak k'aas u tuukul, mix máak ku tuukul wa ku t'aan k'aas ti' u baatsil wa ti' u láak'o'ob. Nukuch máako'obe' ku ki'imak óoltikuba'ob yéetel paalal. Juntúul paal, juntúul táankelem wa juntúul chan paale' ma' táan u páajtal u t'anik juntúul nojoch máak tu k'aaba'. Juan wa Pedroe' ma' táan u páajtal u t'a'anal tumen juntúul paal. Ku t'a'anal don Juan wa don Pedro. Chéen wa a láak'e' ka t'anik bey tíoe', primo wa sob. Jach yaan chíimpolaj ka'achil, jach óolil, jach jaaj óolil. Utsil yéetel u ki'imak óoliltikubáa máake' más yaan ka'achil. Ku ye'esik u yich máak yéetel u muuk'il. Le baatsilo'obo' wa ya'abo'obe' ku yáantajo'ob, jach ku kanáantikubáa tuláakal máak. Wa juntúul paal wa táankelem ku kaxtik u si'ipile', tu yotoch ku ja'ats'al je'el bix buka'aj u si'ipile'. Wa juntúul ch'uup wa xiibe' ku ja'ats'al xan tu najil k'uj wa tu yotoch. Wa noj talamil wa noj si'ipil u beetmaje', más yaj jaats' ku k'amik yéetel ku xolkíinta'al. Úuchile' le kéen ja'ats'ak máake', u taata wa u noole' ku ya'alik ti' ma' u ka'a suut u kaxant u si'ipil. Te' k'iino'ob je'elo' yaan u najil k'ujo'ob tu yotoch máak. Ka'achi, chéen ba'ale' k'expaj máak yéetel le k'iino'obo'. Bejla'ake' chéen wa jaytúul baatsilo'ob yaan najil k'ujo'ob ichil u kootilo'ob. Mi madre. Antes, la gente de esta comunidad era muy participativa. Colaboraban en equipo en las actividades que se proponían realizar. Estaban unidos. Nadie podía pensar mal o hablar mal de la familia ni de sus integrantes. Los ancianos se saludaban entre ellos. Un niño, un joven o alguien extraño no podía hablar a una persona mayor por su nombre. No se le permitía llamar a Juan o Pedro por su nombre. Tenía que saludarlo como don Juan o don Pedro. Si era familiar, lo tenía que saludar como tío, primo, sobrino. Es decir, había mucho respeto. El trato era digno. La amabilidad y la forma de saludar de la gente destacaba la moral y los valores. La familia, si era numerosa, compartía los trabajos entre ellos y se apoyaban mutuamente. Se cuidaban con toda la seguridad del mundo. Si un niño o joven cometía una infracción, se le castigaba en casa. En cambio, a un adulto, sea hombre o mujer, lo castigaban en la iglesia de la casa de la familia. Si era grave el problema, lo castigaban más duro y arrodillado. Cuando era castigada una persona, el padre o el abuelo le explicaba al hijo o a la hija por qué no debía cometer tal problema o delito. En ese tiempo, cada familia tenía iglesia en sus terrenos o casas, pero con el tiempo esto fue cambiando. Algunas familias ya no cuentan con una iglesia en casa. Ajk'atchi'. Bix yéetel tu'ux ku k'ajóoltikubáa in chiich yéetel in nool. Tene' kin wa'alike' úuchile' mina'an le bisajbáail wa u bisikubáa máak e'etail yéetel le ch'uup wa xiib. Le máaxo'ob keno'ob kajtalo' ma' u k'ajóoltubáajo'ob tu yóok'sal mixba'ali'. Le taatatsilo'obo' ma'atech u cha'ako'ob u beetiko'ob ba'ax bey je'ex le táankelemo'obo'. Ba'ax ku yúuchul túune' Chéen juntéen ku tsikbal wa mix juntéen le éetail yéetel le x-éetail wa le ch'úupalo'. Tu yo'osal le juntéen tsikbalo' tu jeel k'iino'obe' ku púuts'ul le ch'úupalo', ku kajtalo'ob, ku beetik u baatsilo'ob, yaan k'iine' wa ma'e' ku ts'o'oksa'al u beelo'ob tu mejentakiloob kex ma' u k'ajóolmubáajo'obi'. In taata yéetel in noole' kimeno'ob bey úuch u kajtalo'obo'. Yanchaj u láak'tsilo'ob, wey yano'one' yéetel maaya'o'on. ¿Cómo y dónde se conocieron mi abuela y mi abuelito? Yo te comento que antiguamente no existía el noviazgo o la amistad entre amigos y parejas. Los futuros cónyuges no se conocían para nada. Los padres no permitían esas acciones de los hijos e hijas. Entonces, un amigo o novio tenía que platicar una sola vez con la amiga o la novia. Luego, en los próximos días se fugaban para juntarse y formalizar una familia, o en todo caso, a los novios los casaban cuando aún eran menores de edad y sin conocerse. Mis padres y mis abuelos, que en paz descansen, así formalizaron su familia. Y aquí estamos, aquí vivimos y somos mayas. ¿Bix ka'achil le janal ku beeta'al ti' le ku beeta'al bejla'ako'? Ki' u janta'al u tóokselil iib wa chakbil iib. Lela' jump'éel ki'iki' janal, jump'éel janal jach ku janta'al tumen le maaya máasewal máako'obo'. Bey u tsikbaltik in na' xMaría, u yutsil u yantal máak te' maaya lu'umo'oba' way te' kaaja', ich naje' mina'an u talamil ti'al u kaxanta'al ba'al ti'al jaantbil sáansamal, wa yaan a paak'al, wa yaan a walak'e' ma' tukultik, tu yóok'sal a wo'och. Je'el u béeytal a chakik chaaye', bu'ul, iib, xpipión, chakbil kaax yéetel muumal, óonsekibil chaay wa chimolebil makal yéetel úulum, u k'óolil u lool k'úum yéetel u láak'o'ob. Bejla'ake' le paalalo'obo' ma' teech u jaantiko'ob chaay, makal, bu'ul, mix k'úum, mix sikil, pak'achbil waaj ti' xamach. Máases ku jaantiko'ob u wajil harina, galleta yéetel chatarra. Ma', úuchile' in taatae' ku ya'alik to'one', bejla'ake' looja'i bu'ul keno'on jaante. Ma' a'alik wa ma' táan a jaantik, tumen le ba'ax yane' leti' ku jaanta'al. La'aten le paalalo'ob bejla'ake' jach yaabilta'an tumen u yuumo'ob. Wa taak u jaantiko'ob bak' wa tortae' leti' ku k'áatiko'ob. To'on úuchile' wa k'óol wa úunsikil kun jaantbile' leti'. Ma' táan u béeytal k a'alik ma' tumen je'el k k'e'eyele' wa ma' táan u ts'a'abal k ooch. Meyajnen. In wa'alike' la'aten bejla'ake' jach u'uyaj t'aano'on, toj k tuukul yéetel k ojel xook. Bejla'ake' tumen tuláakal ba'ax u yojel u baatsile' láaj tsoolol, ku mukulta'al yéetel ku ta'aka'al ti'al ichil nukuch láak'tsilo'ob, bey xan ichil kiktsilo'ob, mix máak ku p'ektik mix ba'al. ¿Cómo era la comida de antes? Disfrutar un toksel de ibes o frijoles blancos a la olla es un manjar, uno de los guisos que se aprecia mucho por los mayas. Entonces, el privilegio de vivir en la región maya es que aquí en el pueblo no hay que preocuparse para buscar la comida de todos los días. Si tienes cultivos, si tienes animales, ni te preocupas por la comida del día. Puedes guisar chaya, frijol, ibes, pipián de pepita, pollo con calabaza, pipián de chaya o chilmole de macal con pavo, pipián de flores de calabaza, etcétera. Actualmente los niños y los jóvenes no consumen la chaya, el macal, el frijol, la calabaza, ni la pepita. Ni siquiera comen las tortillas de maíz hechas a mano. Dan preferencia a las tortillas de harina, al pan, las galletas o la comida chatarra. No, antiguamente mi padre nos decía lo que íbamos a comer y era frijol con lonja, no podías quejarte de la comida. En cambio, los niños de hoy son muy consentidos por sus padres. En nuestros tiempos, si había pipián de pollo o frijol, eso se comía y no podíamos reclamar. Creo que por eso somos muy obedientes, disciplinados y educados, porque eso de los asuntos de la familia, todo estaba en orden. Por ejemplo, era disimulado eso de hablar con los hermanos mayores, al igual entre las hermanas. Nadie rechazaba nada. Bix ka'achil le k kaajal ti' le k'iino'ob bejla'ako'? Le kaaja' jach chichan ka'achi. Míin chéen kan jatswak óox jaats láak'tsilo'ob yaan. Waye' ka káajik taalo'on tak mejentakilo'one' ya'ab máaxo'ob táankelmo'ob. Ka'achile' bejla'ake' nukuch máako'ob. In taatae' ku taasko'on ka'achil way kaaje' tumen to'one' ti' jump'éel chan kaaj k taal ku k'aaba'tik Poom Kaaj. Tuláakal le nukuch máako'ob tu kíimlo'ob bejla'ake' in k'aj óolo'ob, tu k táankelmilo'ob. Ka'achile' te' xuul kaajo' ya'ab ba'alche'ob yéetel u ch'íich'ilo'ob k'áax yano'obi'. Le máako'ob ku beetik u koolo'ob way naats'ile' jach ku ts'oniko'ob kuuts, baach, chi'ik, jaaleb, kitam yéetel kéej. Bejla'ake' le kaaja' ts'o'ok u nojochtal, mina'an le úuchben bejo'obo', mixa'anil najo'ob. Ka'achile' kib ku t'a'abal yéetel kíinkej ti'al u sáasilkunta'al ich naj. Bejla'ake' yaan corriente, ja' potable, túumben bejo'ob yéetel internet, túun jóok'ol táanil le túumben ba'alo'obo'. Ya'ab mejen paalalo'ob yéetel táankelemo'obe' jach táan u k'askúunsik u kuxtalo'ob yéetel le túumben ba'alo'obo'. Le kajnáalo'obo' ma' tech u táakpajlo'ob ti' najil k'uj, ma' tech u yáantikuba'ob. Le ba'ax je'elo' talam. ¿Cómo era antes nuestro pueblo respecto al de ahora? Este pueblo era muy pequeño. Solo existían como cuatro o cinco familias. Cuando empezamos a venir aquí de niños, muchos de los que eran jóvenes ya son ancianos ahora. Nos traía mi padre al pueblo porque nosotros éramos de una ranchería cerca de aquí que se llama Pomcaj. Entonces todos los abuelos y abuelas que están falleciendo ahora los conocí cuando eran jóvenes. Antes, en las orillas del pueblo se veían muchos animales y aves de la selva. Ahora el pueblo ya creció, es grande, ya no existen las antiguas calles ni las casas de guano. Antes se consumían velas y quinqués para obtener la luz, pero ahora hay energía eléctrica, agua potable, calles pavimentadas e internet. Ya nos está ganando la modernidad. Muchos niños y jóvenes son adictos a los estupefacientes y a la tecnología. Los pobladores no participan en la iglesia y ya no son colaboradores ni participativos. Eso es un grave problema. Ba'axten a wa'alik táan u bin u sa'atal k suukbe'enilo'ob? Jump'éel ba'ax talam ti' le nal ma' tech u yantal bejla'ako', mina'an u oksaj óol máak. Le kajnáalo'obo' ma' tech u k'iimbesiko'ob le k'ubo'obo'. Tuláakal le k'ubo'obo' k'a'abéet u beeta'al. Uts wa ka beeta'ak tu najil wa ichil u kool máak, tak kex ma'ach u jóok'ol máak tu najil k'uj. Ti' le kaajo' yaan máax beetik, chéen ba'ale' yaan máaxo'ob ma' tech u beetiko'ob mixba'al. Mix máak k'ajóoltik, mix máak ti' u yuumtsil k'áaxo'ob yéetel ti' u yuumtsil cháako'ob. La'aten táan u p'áatal u meyajil le koolo', táan u p'áatal u beeta'al aalak'o'ob, paak'alo'ob yéetel u láak' neek'o'ob. K'a'abéet u yoksaj tu pool máak le paalalo'ob yéetel le táankelemo'obo' u beetiko'ob yéetel u k'iimbesiko'ob le payalchi'obo'. Leti'ob le ba'alo'ob k'a'abéet ti' u yantal le síijnal yéetel le ka'ano'. Bejla'ake' mix máak oksaj óoltik je'el bix le k'ajláayo'obo', le aluxo'ob, Mix le k'ubo'obo' tumen bin ma' jajal k'uj beetmili', chéen tuuso'ob, bin chéen ba'ale' ma' jaaji'. ¿Por qué cree que se han ido perdiendo nuestras costumbres? Uno de los casos graves de la mala cosecha de la milpa es la falta de creencia. La gente del pueblo ya no practica sus rituales. Todas las celebraciones tienen que ser realizadas. Se ve bien que las familias hagan sus rituales en sus casas o milpas, aunque no asistan a la iglesia maya del pueblo. Muchos lo hacemos así, pero algunos no lo celebran para nada. Nadie pide permiso a los guardianes del monte ni a los del agua, como a los yumtsil cháako'ob. Por eso muchos dejan de trabajar la milpa, dejan de criar animales, no siembran plantas ni las semillas de la milpa. Es importante concientizar a los niños y a los jóvenes que la práctica y la celebración de los rituales son elementos de interconexión con la naturaleza y el cosmos. Actualmente casi nadie cree, por ejemplo, en las historias de los duendes mayas, porque no son obras de Dios ni de la creación. Tsikbal ti' to'on bix je'el k sutiko'on uts yéetel k kanáantik le ba'alo'ob síijnal ts'o'ok k k'askúunsiko'. Te' k'iino'oba' táan in wilike' ma' túun oksaj óolta'al le xook k'iino'. Chéen ba'ale' leti'ob in taata yéetel in noole' ma' chéen ku yiliko'ob le múuyalo', le iik'o', le k'iin wa áak'abo'. Leti'obe' ku yiliko'ob bix yanil k'iin wa uj, eek'o'ob yéetel uláak' ba'alo'ob yaan te' ka'ano'. Jach ku yiliko'ob xan bix u xookil le xook k'iino', wa tu piktaj ka'an, wa múuyalo'ob, wa chokoj ooxol, wa nookoy, wa yaan u k'áaxal cháak, yéetel jach ku yiliko'ob láalaj winal bix u máan k'iin wa ba'ax ku chíikiltikubáa ti'al le ja'aba'. Je'el túuno', jump'éel bix je'el u su'utul uts yéetel u kanáanta'al ba'ax ts'o'ok u k'askúunsa'ale', ma' leti' le ba'ax k'asa'ano', leti' le ba'ax ku bine' ti' ku beeta'alo'. Ba'ax ts'o'ok u p'áatal u beeta'al u kanáanta'al le síijnalil yéetel uláak' paak'alo'obo', u pa'ak'al mejen janalben k'áaxo'ob yéetel paak'alo'ob ts'o'ok u p'áatal u beeta'al. Kanáanbil le k'áaxo', u k'áata'al uts ti' yuumtsilo'ob yéetel k'ubo'ob ti'al ka k'áat óolta'ak u kanáanto'ono'ob ti' iik', k'aak'as ja'ob, ti' yáax k'iin, u beeta'al payalchi'ob, ti' ma' u yantal wi'ij yéetel u beeta'al kool, u pa'ak'al xi'im, bu'ul, k'úum, yéetel uláak' u i'inajilo'ob kool, bey xan u yalak'ta'al ba'alche'ob yéetel ch'íich'o'ob. Maaya wíinike' ma' tu jach meyajtaj u paak'alil u jeel che'ob yáanal k'áaxi'. Chúukpaj u yóol u kanáantik u k'áax, jub che'ob, jump'éel wa kamp'éel ja'abo'ob. Ku p'atik u meyajtiko'ob, ku kanáantiko'ob le k'áax ti' le k'áak' ku púuts'ul yéetel míispaacho'. Ma' ya'ab lu'um ku meyajtiko'ob ka'achili', ku yiliko'ob u kuxtalo'ob utsi. U nojochile' kamp'éel wa jo'op'éel hectárea, ku pak'ik 4 wa 5 ja'abo'ob ku p'atik. Ku ts'o'okole' ku ka'a meyajtiko'ob ichil wa jayp'éel ja'ab tu ka'atéen. Beyo' ku je'elel le k'áaxo'. ¿Cómo podríamos recuperar y conservar lo que se ha ido destruyendo? Estoy viendo que en estos tiempos ya no creen en las cabañuelas, el xook k'iin. Pero recuerdo que mis abuelos y mis padres no solo veían las nubes, el viento, el día o la noche, ellos también notaban la posición del sol o la luna, las estrellas y los astros cósmicos del cielo. También llevaban a cabo mucho la cuenta del xook k'iin para saber si el tiempo está despejado, si hay calor, si está nublado o si va a llover. Se analizaba en cada mes cómo transcurría la cuenta del tiempo o el pronóstico para ello. Entonces, una manera de recuperación es hacer lo que se ha dejado de hacer, como cuidar el medio ambiente con técnicas de reforestación, realizar cultivos de hortalizas orgánicas y huertos que se han dejado de practicar, conservar la selva, pedir permiso a los guardianes del lugar e invocar a ellos que nos protejan del viento, de las lluvias ácidas, de la sequía, hacer rituales para combatir la hambruna y seguir trabajando la milpa, sembrando las variedades de maíz, frijol, calabaza, entre otros ingredientes de la milpa tradicional, y practicar la crianza de animales de corral y aves de patio. El maya no siguió mucho las técnicas de reforestación. Él mantuvo el cuidado de las selvas, los montes, los wamiles, dejando de ocuparlos de 3 a 4 años o más. Así, combatía los incendios forestales a través del mispach o guardarraya. No trabajaba muchas hectáreas y lograba sobrevivir en un área de 4 a 5 hectáreas de monte. Al cabo de 3 a 5 años, lo volvía a trabajar y solo por un lapso de tiempo lo ocupaba para desocuparlo una vez más. Xya'ax che', kili'ich che' ti' le mayao'obo'. Juntúul xya'ax che'e' ti' le mayao'obo' kili'ich. Tu chichanile' ya'ab u k'i'ixel u che'il. Le kéen nojochlake' piim yéetel nuuktak u k'abo'ob, u poloktal u chuun. Le mayao'obo' ku tukultiko'obe' ti' ku kajtal le xtáabayo'. Le xtáabayo' ku sutikubáa chaayil kaanil. Ku ta'akikubáa xan tu k'ab le xya'ax che'o' tumen piim u le'o'ob. Chéen ba'ale' ku ya'ala'al xan kili'ich tumen u mootse' chowaktak. Bolonp'éel u yáalal yanik, yáanal lu'um. Ku ya'ala'al ti' mitnal wa metnal wa yóok'ol kaabe'. U k'abo'ob le xya'ax che'o' ku bin u xookil 13 u yáalal, ku bin tak ka'an. Ti' bin ku yantal le pixano'obo'. Bejla'ake' yaan mejen kaajo'ob yéetel noj kaajo'ob tu petenil Yucatán, je'el bix tu kajtalil Xo'ken yéetel Santa María Poniente, Umay yéetel u noj kaajil Chumpón. Tu lu'umil Quintana Roo, tu'ux pak'a'an chúumuk ti' le kaajo'oba', junkúul xya'ax che' ku ye'esik bix u kaláanta'anil le noj úuchben k'ayik'alil tu yo'osal le kili'ich che' ti' le mayao'oba'. La ceiba. Ceiba pentandra. Un árbol de la ceiba para los mayas es sagrado. Sus tallos de pequeños tienen muchos espinos. Cuando crecen, abundan frondosamente sus ramas. El tronco queda grueso y los mayas piensan que ahí vive la xtáabay, la mujer seductora que se convierte en la serpiente ranera. Esta se esconde también en las ramas de hojas abundantes, pero se cuenta que es sagrado porque sus raíces son largas. Se ubica bajo nueve capas en lo subterráneo conocido como metnal o inframundo. Aquí en el mundo, las ramas se cuentan con las 13 capas hacia el supramundo, el cielo, y ahí residen las almas. Actualmente hay comunidades mayas y centros ceremoniales en la península de Yucatán, como en la comunidad de Xoken y Santa María Poniente, Umay y Chumpón, en Quintana Roo, que tienen sembrado en medio del pueblo el árbol sagrado de la ceiba, lo que representa la preservación de esta gran sabiduría ancestral acerca del árbol sagrado de los mayas. Te pedimos ingresar a la página web del Partido Verde Ecologista de México, http://www.partidoverde.org.mx, para contestar un breve cuestionario con el que podrás manifestar el impacto y relevancia del texto para tu participación política, así como conocer tu impresión personal del mismo y que puedas compartirlos con alguien más. Tu participación es de gran importancia, la cual ayuda a dar cumplimiento a la norma ante el Instituto Nacional Electoral.